Ni ga di, hano kaŋ han borey ma kaŋ i na bora din sambu goy fo ra, wala mo i n'a te jine funu, to ma hangan ga ma hay kaŋ ni ɲa ka fo siney ga ci, d'i ka ga ni barka. Zama ni ga di, barkayaŋo banda, boro fooyaŋ i ga ni kongu banda nda sanni cindi. Bora ga ni hanga candi, filaana barka, Irkoy ma goyo wo te ni se baani wane, Irkoy ma ni daŋ a nafa ra. Amma ni ma si dirgan iri ga, ma si dirgan kookaro kaŋ iri te ni se, hala ni ga to hunkuna cine. Wo-din sanni no bora ci. Borey ga pati ga kaŋ ni boŋ, i ma ka ga ni ŋwaaray. Filaana day ay se wane, filaana ay izo daŋ goy, filaana ay wande du a se goy, ay ga ba matricule, wane no ay ga ba ni ma day ay se. Nga ya nooya go ga kani ga koy. Boro kulu ga ba a ma hay fo hanse ni se, zama ni daŋ ni hundo ra kaŋ ay no di a se a to no-din. Yaadin ga a ga tilas a ga no a ma hay fo hanse, da Irkoy ga a hã. Sanno din, a ga kande a ga lahani. Zama da day a ne, borey din kulu kaŋ yaŋ na nga hanga candi ga ne nga ma si dirgan ngey, nga m'i biney farhandi, wallahi ni ga ni boŋ dorandi. Zama ni ga koy ga lamba arzaka waano ga kaŋ manti ni wane, i ga ni haw i ma koy ga ni daabu. Al'umma zeena da ni, i ga ye ga boro taji ceeci ga yeeti ni nango ra. Ni wo, i ga dirgan ni ga zanga day ni mana te. Adamayzey wo, Irkoy kaŋ n'i taka hinne no ga hinay. Yaadin ga, boro kaŋ ka ga ni hã hay kaŋ ni si hin, ne a se ni si hini. Zarmay ne, da day boro hamburu ni anzuray, wallahi ni wande si hay.